Bien, la famille, ici Big Soul 224. J'espère que vous allez bien. En tout cas, moi, ça va. Suite à plusieurs demandes dans les commentaires de ma précédente vidéo parlant de l'état d'avancement de la maison de Nene Wanindara du côté de Labé, j'ai lancé une nouvelle cagnotte pour qu'on puisse terminer sa maison. Voilà. La cagnotte est là en ligne. Je viens à peine de lancer la cagnotte. Mais depuis hier, j'ai mis un numéro Orange Money. Et j'ai mis aussi mon compte PayPal pour toutes les personnes qui ont des PayPal. Donc là, la cagnotte est disponible pour toutes les personnes de bonne volonté qui veulent nous aider à aider cette maman à terminer sa maison, qui est presque terminée, hein. Il reste que la finition, le devis, c'est moins de 30 millions francs guinéens. Voilà, moins de 30 millions francs guinéens. Donc, j'espère que les gens vont se manifester. Même si ce n'est pas facile d'aider, hein, en ce moment. Parce que bon, de base, j'étais pas seul. Il y avait moi, il y avait Kumpital, la page Kumpital qui avait lancé une cagnotte à l'époque, et il y avait Guido Fulbe. Hier, j'ai expliqué, bon, beaucoup de personnes ont compris. Mais vous voyez, il y a de ces personnes qui sont assises, ils n'aident pas, hein, ils n'ont jamais aidé quelqu'un, ils ne vont jamais aider quelqu'un, ils servent à rien. Mais c'est les premiers à critiquer, à saboter, hein. C'est les premiers qui vont venir te demander des comptes. Pourtant, eux, ils font rien. Même un franc, ils ne donnent pas à quelqu'un, ils ne lancent pas de cagnotte, ils n'aident personne. Mais les gens qui aident, ils sont là pour les juger, hein, pour essayer de jeter du discrédit sur eux. Si vous remarquez, Kumpital a levé ses pieds dedans. Kumpital, ils ont actuellement, en tout cas, on ne les voit pas lancer de cagnotte. Et ils ont raison. Ils ont raison, on a vu ce qui s'est passé ici. Ils se sont levés, hein, parce qu'ils sont gentils, ils ont lancé une cagnotte pour aider, hein, une jeune sœur malade. Et on a vu vraiment ce qu'ils ont subi ici. Voilà, les critiques, les injures. Hein? C'est-à-dire, il y a des gens qui sont assis, qui ont tout fait pour les jeter du discrédit. Dans le vide. Et voilà, la petite a été évacuée. Mais depuis là, ils ont décidé d'enlever leurs pieds dedans. Parce que c'est difficile d'aider les gens. On voit ce qui se passe autour de la sœur Mariam Touré. Elle se lève, hein, parce qu'elle est gentille, elle est disponible, elle aide les gens. Mais il y a des gens qui sont assis, qui n'aident pas, mais qui ont tout fait pour jeter du discrédit sur elle. Ils sont là à longueur de journée à la critiquer, à la saboter, disant que non, elle vit de ça, elle va détourner l'argent là, hein, patati patata. Par rapport à ce projet, on se bat pour terminer ce projet, mais je vois certains commentaires qui me font rire. Des mêmes personnes, hein, qui disent les mêmes choses, des bêtises comme ça, des balivernes. Elle dit donc, nous, on va s'asseoir. C'est sur ça là, on va compter pour vivre. Ah, ça fait pitié. No yurmi musiɓɓe, no yurmi. Wallitagol metti fii, hein? Wallitagol metti fii. Donc, indo cagnotte on, fii Alla, kala wawɗo wallitagol, franchement, fii en gaynton ndu suudu ɓee ɗoo yummiraaɓe, ɓe waawa hottugol e jam moƴƴere. Haray, bon, cagnotte on no ɗoo, Orange Money no ɗoo, numéro PayPal no ɗoo, compte PayPal no ɗoo, quoi. Voilà, donc, si wawi mobilisugol ko fanɗi fanɗi o, en gayntoto suudu maɓɓe ndun ɗuuɗaa ko heddi. Fina kala wallitagol jooni satti fii, nani? Wallitagol satti fii. C'est-à-dire, j'ai vu même des gens dire, oh, Big Soul, toi, tu as beaucoup d'argent, hein? S'il reste que, je sais pas, 20 millions ou 30 millions, pourquoi toi, tu ne fais pas ça? Eh, Seigneur. Que pourquoi moi, je n'enlève pas de ma poche? C'est-à-dire, ils voient pas tout ce que j'ai fait, hein? Ils ne voient pas. C'est-à-dire, ɓe renta, ɓe sutaaki ko mi waɗi kon fow. C'est-à-dire, mettre les cagnottes en ligne, mettre ça là en lumière. Parce que yeru ko waɗi kon, si on n'avait pas fait ça là, est-ce que ça allait se faire? Maintenant, moi, est-ce que moi, j'ai la possibilité de construire des maisons pour des gens? J'ai cette possibilité. Je prie le bon Dieu qu'il me donne les moyens. Miɗo tori Allah yo Allah jonnan nden feere. Hara franchement, non, hara mi waaway waɗugol piiji goo. Mais vous pensez que j'ai... Imaginez, imaginez, hein, si je devais, hein, faire ça là pour toutes les personnes qui me sollicitent. Toutes les personnes qui sont nécessiteuses, c'est-à-dire qui viennent vers moi, c'est-à-dire pour toutes les cagnottes que je lance, si je devais enlever l'argent de ma poche, moi j'ai quoi? J'ai quoi? J'ai combien? Ko honɗum mi mari? Donc, moi, je n'ai pas de problème. Vous connaissez mes problèmes, vous connaissez mon état, hein? Vous connaissez ma situation, vous connaissez mes responsabilités. Ah, vraiment, vous racontez. J'aurais aimé avoir les moyens, c'est-à-dire pour faire tout ça. Mais moi, perso, perso, je n'ai pas ces moyens. Je n'ai pas, mi alaa nden feere. Voyez-vous, mi alaa nden feere. Si la marno feere, billahi wallahi mi waɗayno. Mais mi waawataa, mi waawataa. Ko ko mi waawi, ko mi woni e waɗde. Mettre ça la lumière, tout en mettant moi-même. Yeru ko mi waawi ko waɗugol. Yeru ko mi waawi kon ittugol ka jiifa mi waɗa, mi ittay ka jiifa mi waɗa. Voilà. Mais après, tu vois, C'est dommage, quoi. C'est dommage. C'est dommage que les gens soient là, vraiment. Ça, vous allez finir par décourager toute la personne qui aide. On décourage ay wallitotooɓe ɓen fop. Jooni hara walloowo alaa. C'est ça. C'est ça, quoi. Vous n'aidez pas, mais vous êtes là à essayer de jeter du discrédit sur les gens qui aident. Sinon, on a beaucoup de milliardaires, hein. Et puis, ils voient ça là. Mais après, on les juge pas. Ils ont leur truc. On ne sait pas ce qu'ils font. C'est de ça qu'il s'agit. Donc, c'est un peu ça. La cagnotte est là, elle est en ligne. Et voilà, on lance un appel à toutes les personnes de bonne volonté. Et on remercie toutes les personnes qui ont donné jusque-là. Et voilà, donc là, c'est la finition. On a un peu d'argent, on va terminer la maison là. Voilà, la maman, elle va venir dans sa maison tranquillement, quoi. C'est de ça qu'il s'agit. On est ensemble, peace and love. Que Dieu vous bénisse et qu'il vous protège. Allahumma amina ya Rabbi. Big Soul 224, Guinée est fier.